studienti di l'università ci n'hè di tutte e mamme è sò à pocu pressu cusì. Prima ci sò stati i vechji, quelli di l'anni 80. Oghje hè scambiata, ci sò i serii chì ùn sortenu mai è chì sò sempre ficcati à a BU. Ci sò i sbacconi chì flammanu tuttu in buttiglia. Allez, Coco, c'est ma tournée. U lonzu chì stà chjosu in casa à ghjucà à Candy Crush o roba di PlayStation. A spuzzetta chì face a bella in mini, chì li piace a musica lounge è i sushi. U nustrale chì s'interessa à a cultura corsa, à a storia, à a musica. È quellu chì hà fattu 12 prime annate. 4 années en arts plastiques, bon, moyen, hein, il y a beaucoup de Gaulois, hein. 4 années en droit, ma cinquième première année en lettres, là ça va, ça se passe plutôt bien. U sindicalistu. Oh, tu as signé la pétition ? Chì vole fà entre in u so sindicatu è chì parla assai. Enfin, si personne ne signe, personne ne va aux manifs, simu fritti, eh. È quelli chì si n'impippanu. Ah, mais je m'en fous, moi. Quellu per u Sporting è quellu per l'ACA. Biologie moléculaire. A seria, chì ùn vole mancà i so esami. Bientôt boire un coup, eh, oh. U briacone, chì ti fatica à u comptoir. C'est quoi, le partiel ? U pinzu, sempre mal vistutu. Salute, mi chjamu Tran. Un chinese. È studiu in lingua è cultura corsa. Sò cusì i studienti. Forse site o site statu unu di tutti questi. O un niputeghju d'appena tutti questi. È stu bulleghju quì face l'identità è a riescita di a nostra università.